Bienvenue, abonnez-vous et partagez aussi. Voilà la famille, haray hannde kadi Actubuzz 224 no addani on ɗo nouvelle. Haray non, retrouvez-nous après la publicité. Haray o numéro mo on ɗo yiide ɗo, ko si tawi ɗa faalaa ko créana ma chaîne YouTube walla page Facebook, hara an kadi a waawa heɓude nafa ko jokkuɗaa ko, walla hiɗa faalaa ko gérana ma YouTube ma on, hara a contacta e. Voilà la famille, haray hannde kadi Actubuzz 224 no addani on ɗo Kambel kañuma e Zé Lelum, haray en yii vidéo maɓɓe mo ɓe waɗi ɗe balɗe ɗo, haray o yii kadi buy capture vidéo no publide. Bala haray de Kambel holli en de jooni kadi ko Zé Leluma. Haray non wata jama on felu mo, mo mari gonga, parce que mo faalano on yahi Europe sukuɗike to wi'eteeɗo Duta on. Haray non hakkil makko kin kadi fewndo ɗo ni ka yaari haray ko o artiste jo wi'eteeɗo Zé Leluma. Haray on yi'i ɗon vidéo on, on yi'i photoje ɗen, vraiment haray c'est chaud. Si Kambel no faala Zé Leluma, si tawi woni ko gonga woni. Sabu Duta haɗata o jomba Zé Leluma, parce que Duta déjà yahi Europe, o annda nde wartata. Jooni non kanko si mo waɗi prêt, Zé Leluma no wela mo, haray yo waɗu mariage on ngal nde wootere, haray kamɓe ɗiɗo hiɓe yaadi, ɓe fota kadi. Voilà, haray dey menen Actubuzz 224, menen valide o couple ɗo Kambel e Zé Leluma. Haray si woni tawi Kambel ko gonga woni, rana birdi birdire ɗaynugol juɓɓe. Haray yo waɗu meyya. Ah, en tout cas, kanko e Zé Leluma, affaire ji maɓɓe ɗin ɗon de, couple wal ngal no valide nan. Haray meɗen yeeso e ɓaawo.